Avant même de commencer cette prière, je t'invite à mettre ton cœur au repos, à te retirer quelques instants du tumulte du monde et à entrer dans un moment sacré. Cette prière n'est pas un discours, ce n'est pas une simple récitation, c'est une déclaration spirituelle, une arme puissante, une barrière divine que tu dresses autour de ta vie, de ta maison, de ceux que tu aimes. Mais avant de continuer, je t'encourage à liker cette vidéo, à t'abonner à la chaîne si ce n'est pas encore fait, et à la partager avec au moins une personne. Car ce simple geste peut être une semence de protection divine pour quelqu'un qui traverse une saison dangereuse. Tu peux ainsi devenir un canal de bénédiction pour d'autres. Maintenant, respire profondément. Libère ton esprit, ouvre ton cœur et laisse cette prière te couvrir comme une armure invisible. Elle est inspirée du psaume 91, l'un des textes les plus puissants et réconfortants de toute l'Écriture sainte. Ce n'est pas une formule magique, c'est une alliance, un engagement divin entre Dieu et ceux qui choisissent de demeurer en lui. Je t'invite maintenant à entrer dans le secret du Très-Haut, à te placer par la foi sous l'abri du Dieu Tout-Puissant, à faire de cette prière ton abri, ton cri, ton chant de confiance. Ô Seigneur, toi qui es le Dieu de refuge, de puissance, de fidélité, je viens aujourd'hui à tes pieds comme un enfant fatigué qui cherche les bras sûrs de son Père. Je viens m'abriter, non dans la logique humaine, non dans les systèmes du monde, mais dans ta présence vivante et protectrice. Car il est écrit, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Et je choisis aujourd'hui d'y demeurer. Pas pour un instant, pas seulement dans les jours d'épreuve, mais pour toujours. Le monde autour de moi est rempli d'agitation, de menaces visibles et invisibles. Les nouvelles propagent la peur, les rues ne sont plus sûres, les maladies frappent sans prévenir, les plans de l'ennemi rôdent dans l'ombre. Mais au milieu de cette réalité incertaine, je proclame avec assurance, « Tu es mon refuge, Seigneur. Tu es ma forteresse. Tu es mon Dieu en qui je me confie. » Ce n'est pas dans mes propres forces que je cherche la sécurité, mais dans ton bras puissant. Ce n'est pas dans les murs de ma maison, ni dans les portes verrouillées, mais dans la muraille céleste que tu dresses autour de moi. Car toi seul peux commander à tes anges de me garder dans toutes mes voies. Toi seul peux faire que je ne sois pas atteint quand 1000 tombent à côté de moi, 10 000 à ma droite. Je te prie, Seigneur, que ta présence soit plus réelle pour moi que les dangers visibles, que ta voix couvre le bruit des menaces, que ton ombre annule l'effet de toute flèche lancée contre moi. Je choisis de croire ta parole, de marcher dans ta paix, de dormir dans ta sécurité, car tu es fidèle, et tu ne dors ni ne sommeilles. Je déclare maintenant que chaque recoin de ma maison est sous ton autorité, que chaque pas que je ferai est conduit par ton esprit, que ma santé, mes projets, ma famille, ma destinée sont placés sous le sceau du Très-Haut. Je ne me laisse plus gouverner par la peur. Je ne suis pas vulnérable quand tu es ma forteresse. Je ne suis pas exposé quand je suis caché sous tes ailes. Je ne suis pas seul car tu es avec moi. Alors maintenant, Seigneur, dans le silence de mon cœur, je te laisse parler. Je me place dans ta présence et je t'ouvre l'accès à toute ma vie. Éternel mon Dieu, me voici devant toi, humble et fragile, mais confiant et rempli de foi, car je sais que tu écoutes les prières sincères de ceux qui te cherchent de tout leur cœur. Tu as promis, Seigneur, que ceux qui habitent sous ton abri reposent à l'ombre du Tout-Puissant. Et ce jour, je ne veux pas simplement te connaître de loin, je veux habiter dans ta présence, je veux demeurer dans ton intimité, je veux établir ma vie dans ton atmosphère céleste. Ce n'est pas un lieu géographique que je recherche, c'est un refuge spirituel, un lieu secret, invisible aux hommes, mais réel dans le monde de l'esprit. Un lieu où aucune flèche de l'ennemi ne peut m'atteindre, où aucune tempête ne peut me déloger, où aucun esprit de peur ne peut me troubler. Car toi, Seigneur, es mon protecteur éternel. Je t'invoque, Père, car toi seul connais les dangers cachés qui m'entourent. Toi seul vois ce que mes yeux ne perçoivent pas. Toi seul entends les pièges préparés dans l'ombre, les pièges du découragement, les pièges de la maladie, les pièges de l'échec, les pièges du rejet, de la jalousie, de la haine, les attaques qui viennent parfois, même de ceux que je n'imagine pas. Mais toi, ô Dieu fidèle,
tu ne dors ni ne sommeilles. Tu as placé tes anges autour de moi, tu les as chargés de me garder dans toutes mes voies. Quand je marche, ils m'entourent. Quand je dors, ils veillent. Quand je prie, ils se tiennent à mes côtés. Et même quand je faiblis, ton bras puissant ne me lâche jamais. Seigneur, je te prie, protège mes pensées, car l'ennemi cherche à semer la peur, le doute, la confusion, la panique. Mais je refuse de laisser mon esprit devenir une habitation pour l'inquiétude. Je déclare que ma pensée est renouvelée, ancrée dans tes promesses, remplie de ta paix. Je te demande, protège mes émotions, car le monde autour de moi est instable. Mais toi, tu es le Dieu de constance. Tu es la source de mon équilibre. Tu es le rocher qui ne bouge jamais. Je te supplie, protège mon corps contre les maladies, les virus, les attaques physiques, les accidents, car mon corps est le temple du Saint-Esprit. Je déclare que je suis couvert du sang de Jésus-Christ et que le destructeur ne peut franchir ce seuil sacré. Je proclame maintenant que je suis sous la protection divine, non seulement pour aujourd'hui, mais pour chaque jour à venir. Je ne marcherai plus dans la peur, car tu es avec moi. Je ne vivrai plus dans l'anxiété, car ton esprit me console. Je ne me lèverai plus avec le poids de l'inquiétude, car je repose à l'ombre du Tout-Puissant. Père, je ne demande pas seulement ta protection pour moi-même, mais aussi pour ma maison, pour ma famille, pour mes enfants, pour ceux qui vivent sous mon toit, pour mes amis, pour ceux que j'aime, et même pour ceux qui m'en veulent. Je te demande d'ouvrir leurs yeux, de les éloigner de toute intention mauvaise, de désarmer ceux qui voudraient me nuire, car tu as dit dans ta parole que tu détruis les plans des méchants et que tu es le bouclier de ceux qui marchent avec intégrité. Alors je te loue maintenant, non pas parce que tout est encore parfait autour de moi, mais parce que je sais que tu agis déjà dans l'invisible. Tu m'enveloppes de ta présence, tu précèdes mes pas, tu fermes les portes que l'ennemi veut ouvrir. Et tu ouvres des chemins que nul ne pourra fermer. Oui Seigneur, je suis caché en toi, et tant que tu règnes, je n'ai rien à craindre. Ô Seigneur, je m'approche encore plus près de toi, car dans ta lumière, je vois la lumière. Dans ta présence, je trouve la paix, et sous tes ailes, je découvre un lieu où aucun mal ne peut me toucher. Ta parole dit, « Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. » Et aujourd'hui, je proclame cette vérité comme un bouclier autour de ma vie. Je ne vivrai plus selon le rythme de la peur, je ne serai plus esclave de l'angoisse qui rôde dans les ténèbres, car tu m'as délivré de l'emprise de l'ennemi. Tu m'as élevé loin des pièges cachés. Tu m'as revêtu d'une autorité spirituelle qui dépasse toute menace visible ou invisible. Même si l'obscurité couvre la terre, même si les nations tremblent, même si les fondations sont ébranlées, je resterai ferme, car mon fondement est en toi. Je déclare que je suis sous ton regard jour et nuit. Tu ne m'abandonnes pas quand je dors. Tu ne m'oublies pas quand je me lève. Tu es là dans mes silences. Tu es là dans mes combats. Tu es là quand personne ne comprend mes larmes. Et tu dresses une muraille de feu autour de moi, comme tu l'as fait pour tes serviteurs fidèles. Éternel, je te demande maintenant de faire de mon esprit un terrain inviolable, où les flèches enflammées du doute et de la confusion viennent s'éteindre sans effet. Je te supplie de verrouiller les portes de mon âme contre tout ce qui ne vient pas de toi. Les peurs inutiles, les pensées d'autodestruction, les paroles toxiques, les souvenirs douloureux qui voudraient revenir pour m'affaiblir. Je te prie, Seigneur, enveloppe-moi de ton manteau de justice. Couvre-moi de ta vérité. Ce n'est pas par mes mérites que je suis protégé, mais par ton alliance éternelle. Ce n'est pas par mes forces que je demeure debout, mais par ton bras puissant qui ne faillit jamais. Quand je marche dans la vallée de l'ombre, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses une table devant moi, en face de mes adversaires. Tu répands sur moi une onction nouvelle, et ma coupe déborde de ta bonté. Et même si 1000 tombent à côté de moi, même si 10 000 à ma droite, je ne serai pas atteint, car tu m'as caché dans le creux de ta main. Tu as déployé tes ailes au-dessus de moi comme un aigle puissant. Tu m'as couvert de ton ombre, et nul ne peut me voler ce que tu m'as confié. Je déclare que je ne suis pas une proie facile pour l'ennemi. Je suis un fils, une fille du royaume.
Je suis scellé par le sang de Jésus-Christ, et ce sang parle mieux que tout cri de l'accusateur. Même si des pièges sont tendus dans l'invisible, tu les rends sans effet. Même si des paroles sont prononcées contre moi dans l'ombre, tu les brises avant qu'elles ne m'atteignent. Même si des forces sont convoquées contre moi la nuit, tu envoies tes anges en mission pour me défendre. Tu es le Dieu qui combat pour ses enfants, le lion de Juda qui rugit dans l'obscurité, le feu dévorant qui précède ma marche. Tu es le gardien de ma maison, le veilleur de mes nuits, le sculpteur de mes lendemains. Et même lorsque je ne sens plus ta présence, tu es là. Même quand mes prières semblent vides, tu écoutes encore. Même quand tout semble perdu, tu travailles en silence pour ma victoire. Alors je proclame encore, aucun mal ne m'arrivera, aucun fléau n'approchera de ma tente. Car tu as donné des ordres à tes anges à mon sujet, ils me porteront sur leurs mains, ils me garderont sur tous mes chemins. Je marche sous ta direction, je dors sous ta couverture, je vis sous ton regard, et je te loue, Seigneur, car tu es fidèle jusqu'à la fin. Ma protection ne dépend pas des saisons, ma sécurité ne dépend pas des gouvernements, elle dépend de toi seul, toi, le rocher des siècles, toi le Dieu de l'Alliance, toi le bouclier éternel. Seigneur, je te rends gloire pour la profondeur de ton amour, car même quand les ténèbres s'épaississent, ta lumière demeure allumée dans mon cœur. Je proclame aujourd'hui que je suis en sécurité dans le lieu secret du Très-Haut, ce lieu où le tumulte de ce monde ne peut me déraciner, ce lieu où les menaces n'ont aucun écho, ce lieu où le calme céleste règne, où les vents se taisent devant ton autorité, où les démons fuient à la seule mention de ton nom. Éternel, toi qui as promis dans le psaume 91, je le délivrerai parce qu'il m'aime. Voici que je m'approche non pas avec des mots vides, mais avec un amour sincère, un cœur brisé mais tourné vers toi, une foi éprouvée mais vivante. Je t'aime, Seigneur, et je te fais confiance, car tu n'as jamais perdu un seul combat. Tu n'as jamais trahi une seule de tes promesses. Je me tiens sur cette promesse inébranlable. Il me connaîtra par mon nom, je le protégerai. Je te connais, Éternel. Tu es Jéhovah Nissi, le Dieu de ma bannière. Tu es Jéhovah Rapha, celui qui me guérit. Tu es Jéhovah Tzidkenu, ma justice. Tu es El Shaddai, le Tout-Puissant. Et ton nom seul suffit à briser tous les jougs, à faire trembler les fondements de l'enfer, à ouvrir des chemins là où il n'y en avait pas. Seigneur, je te supplie, que chaque recoin de ma vie soit envahi par ta présence. Que les zones de vulnérabilité deviennent des lieux de force. Que les fissures dans mon cœur soient scellées par ton amour. Que les cicatrices de mon passé soient transformées en témoignages glorieux. Car je ne veux plus seulement survivre, je veux vivre dans la plénitude de ta protection. Je lève les yeux vers toi, car tu es ma tour forte, ma citadelle imprenable. Même si mes ennemis se lèvent comme une armée, je ne tremblerai pas. Même si des paroles de malédiction sont relâchées contre moi, je les annule par le sang de l'agneau. Même si l'accusateur murmure dans l'ombre, je proclame que la voix du berger est plus forte que celle du menteur. Je te prie, Seigneur, protège aussi mon environnement, ma maison, chaque pièce, chaque mur, chaque fenêtre. Que tes anges campent autour de moi, que la nuit soit visitée par ton esprit, que le jour soit rempli de ta lumière. Je proclame que je suis caché en Christ et que mon identité est scellée dans le ciel. Aucun esprit d'intimidation, aucun esprit de sorcellerie, aucun esprit de contrôle, de manipulation ne peut pénétrer ce que tu as sanctifié pour toi. Je te confie mon travail, mes projets, mes déplacements. Je te confie mes relations, mes alliances, mes fréquentations. Que tout ce qui ne vient pas de toi soit coupé à la racine et que tout ce que tu bénis soit gardé et multiplié. Et même quand je ne vois pas encore les résultats visibles de ta protection, je continuerai à croire, car la foi ne dépend pas de la vue, mais de ta parole éternelle. Je choisis de te faire confiance dans les silences. Je choisis de chanter même dans la prison. Je choisis de te louer même dans l'épreuve, car tu es digne. Oui, je suis protégé, non pas par des armes humaines, mais par l'armure spirituelle de l'Éternel des armées, le casque du salut, la cuirasse de la justice, la ceinture de la vérité, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit. Et avec cette armure, je repousse toutes les puissances du mal. Je me tiens ferme,
et je déclare que le feu de Dieu entoure ma vie comme une muraille. Seigneur, je sais que les temps sont difficiles, je sais que l'ennemi rôde, mais je sais surtout que toi, tu règnes et que ta fidélité dure à jamais. Alors je te loue à l'avance, non pas parce que tout est facile, mais parce que tu es fidèle dans tout ce que tu fais. Et si tu es avec moi, qui pourra être contre moi? Éternel, à présent que mes paroles ont été répandues devant toi comme une offrande, je m'incline dans le silence sacré de ta majesté. Je reconnais ta souveraineté et je te rends gloire pour ta fidélité qui ne faillit jamais. Tu es mon abri, ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Tu es le rocher des siècles, l'Éternel qui ne dort ni ne sommeille, le berger qui veille sur moi-même dans la vallée de l'ombre de la mort. Et je proclame, selon le psaume 91, « Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai, je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai, je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. » Oui Seigneur, je te prends au mot. Je m'accroche à tes promesses comme un enfant au manteau de son père. Je te loue, car tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour te repentir. Ce que tu as dit, tu l'accompliras. Ce que tu as promis, tu le manifesteras. Et même si je ne comprends pas toujours tes voies, même si les chemins semblent longs, je choisis de te faire confiance. Car tu es mon refuge quand la tempête rugit, tu es ma lumière quand la nuit est profonde, tu es ma paix quand l'agitation m'assaille. Seigneur, je te rends grâce, car tu ne m'as pas laissé exposé au mal. Tu as posté tes anges à ma droite et à ma gauche. Tu as érigé un mur invisible autour de moi, et tu as couvert ma vie d'une armure spirituelle que l'ennemi ne peut franchir. Aujourd'hui, je te bénis pour chaque attaque avortée, chaque plan de l'adversaire qui s'est retourné contre lui, chaque nuit de combat où ta main m'a soutenu, chaque matin de grâce où ta bonté m'a renouvelé. Je te loue, car même quand je marche dans des lieux inconnus, tu es mon bâton de confiance. Tu es ma direction dans la confusion. Tu es la voix qui murmure encore dans le silence. Ne crains rien, je suis avec toi. Et comme le psaume 23 l'a si bien dit, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu as été avec moi dans la vallée, tu m'as protégé dans la nuit. Tu m'as établi en pleine présence de ceux qui m'attendaient à la chute. Tu as dressé une table, tu as oint ma tête, tu as rempli ma coupe. Et oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans ta maison, ô Éternel, jusqu'à la fin de mes jours. Et je proclame aussi aujourd'hui, avec foi, les paroles du psaume 46. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Car même si le monde chancelle, ma foi est enracinée dans l'immuable. Même si tout autour s'effondre, je demeure debout dans le sanctuaire de ta protection. Seigneur, scelle cette prière dans les cieux. Qu'aucun vent ne puisse l'arracher, qu'aucune puissance des ténèbres ne puisse l'interrompre, car elle est faite au nom de Jésus-Christ, le nom au-dessus de tout nom. Le lion de Juda, l'agneau immolé, le prince de la paix, la porte du salut, le défenseur des faibles, la lumière des nations, la voix dans la tempête, le premier et le dernier, celui qui est, qui était et qui vient. Et maintenant, je te rends gloire pour la protection totale sur ma vie, ma maison, mes projets, mes pensées, mes enfants, mes rêves. Je proclame que je ne vivrai pas sous la peur, mais dans la paix surnaturelle de Christ. Je déclare que le sang de l'agneau est sur ma porte. Le mal passe, les flèches s'éteignent, les pièges se brisent, et le ciel veille sur moi. Je suis caché, je suis gardé, je suis établi, je suis protégé. Au nom de Jésus-Christ. Amen.